3 tane doğru verilmiş. X ve Y katsayıları aynı olduğu için bu 3 doğru birbirine paralel doğrular. Ve bir tane çember var. Bu çember D1 ile bir ortak noktası var. Yani D1 bu çembere teğet. D2 ile 2 ortak noktası var. D3'te de ortak noktası yok. Bu durumu sembolik olarak çizelim. Bununla bir ortak noktası var. Bunun 2 ortak noktası var. Burada da olabilir. Burada da olabilir. Şöyle çizelim. Bununla da hiçbir ortak noktası yok. Tabii bu D3 üst tarafta da olabilir. Şimdi bunu aralarındaki uzaklıklardan anlayacağız. Şu bölülerden kurtulabiliriz. 3 ile çarpalım. 3y eksi 4x eksi 46'yı 3 ile çarparsak 40'ı 3 ile çarptık 120, 6'yı 3 ile çarptık 18, 138. Zaten şu kısımlar aynı olacak. 18 eksi 3 eşittir 0. İki doğru arasındaki uzaklıktan bahsedebilmek için bu doğruların paralel olması gerekiyor. Yani paralel iki doğru arasındaki uzaklıktan ancak bahsedebiliriz. Diğer türlü düzlemde mutlaka paralel değillerse kesişirler. O da nasıldı? Mutlak değer içinde C1 eksi C2 bölü kök içinde a kare artı b kare idi. Şimdi bu ikisi için eksi 138 de eksi 18'in mutlak farkı 120 olur. Bölü zaten 3, 4, 5 a kare artı b kare 5 olacak. Aralarındaki uzaklık 24. Şimdi bu ikisine bakalım. Eksi 18, eksi 3 mutlak uzaklık 15. Bölü 3, 4, 5'ten 5, 3. Yani demek ki şu iki doğru arasındaki mesafede 3. Artık D3'ün yukarıda olma ihtimali kalmadı. Hem çemberi kesmeyecek hem de D3 eğer burada olsa bakın bu mesafenin 24'ten büyük olması gerekir. Demek ki D3 aşağıda. Uzaklıkta 3. Tabii D2'nin konumunu bilmiyoruz ama kabaca şöyle diyebiliriz. Bu eğer çemberin çapı ise bakın şu uzunluk ne olacaktır? 2R olacaktır. Biliyoruz ki 2R 24'ten büyük, 27'den küçük olmalı. 2'ye bölelim. R'nin değer aralığını 12 ile 13,5 arası kabaca bulabiliriz. Şıklarda da buna uyan sadece B seçeneği var.